Ренатом Айзбек, Технопост IT Академиясында жас келешек кәсіптер жобасы бойынша бибу тәрізде оқып отырмын. Жолдар арқылы оқу үшін маған жасар шексіз жәрдем берді. Менің атым Амангелді Сұлтан. Мен жастар дәптерінде келешек кәсіптер жобасында контент курсында бибу оқып отырмын. Жастар дәптеріне мен осы фронтенд курсын тамамлап, өз программаларымды ойлап жаратып, бизнесменлердің проблемаларын шешіп бермекшімін.